kyaku kya mbaima. Tha mbikĩla ndwĩmyona. Ndwone wewe mama mbikĩla. Ndwĩmyona mbikĩla tha wĩ mwĩo Yesũ na no upathele yoko. Kengwa ikũlya mwana habibi, mũtetheesye ngalĩko ĩsu kwa mbikĩla kũndimo. Eka mwai, eka. Ibakie mwa. Ibakie tetete. Ai. Ai, bawe. Uchonde bawe. Ai. We, siathelete nthĩ. Yesu. Wewe ni watumbucha kabila ya umbalo kapasi. Poa, mbika ina wathelele. Njo ye mwa chwe cho mbatha, mwa tafadhali. Itakwĩchova. Ai. Ndesie, ndikwambikira. Hau ndi Timothy, nĩ ũndũ enda ũtũthingĩĩsye. Ndienda ũnene issues sya mbikira, nũndũ mũndũ nĩwe wĩthwa aĩsĩ. Yeah, no wĩthwe wĩ o mbikira, lakini andũ aingĩ yu mbikira matũ. Nĩasya ti laisi wĩse ũkwata mũndũ mũseo ki. Ũkethĩa nĩ 100%, nde,